Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík, 11 mac, 2020. Añí mastor Munna hoiddé. 40 lak Rohingya baáre bútore zedún asé, tará fottí ezonor hañsé yián message añí foóñsaite sai. Hás gorí onorá message yián fúniyóre amol goríbo bóli acá gorír. Ki bóli hoilé, aijja itará zin ARSA alikin zibá asé, koumolla hás gorí hoiyóre uiththé dé e tonzim ibá. Só, aijja cúruwat mastor Munna e yiánore rukíte saiyé dé. Mastor Munna yiánore nogoittó mana goijjé dé tarár, tarár hákikot añí bicí zani. Tarár sóiyi zaniyóre aijja yián mana goijjé ar só fottí gór gór mozunor ókkolore bát háito bát no far, salon háito salon no far de ottót fottí gór gór thukin foóñsai foóñsai kital cúru goijjé só. Ó Rohingya zati ókkol, óra Rohingya zat ókkol, mozunor ókkol, onorá só, onoráre honódin kodome kodome maitto no dibó. E zalom Bormar ejen, Bormar dalal ARSA ibáye, e katel úne onorá yián, e yiánore rukíte sailan dé. Tará hoór mozunor ókkol, ar decóttu tuáñra nize wotonottú dafaiyóre aijja Bangladecór mazé ainno, Bangladecór mazé kessú horati loi hádde, fet soladde, jan basadde hálotot aijja itará sañdabazi, dhahaiti gorér. E mastor Munnaye yián abas tuillér, aijja mastor Munnar uore, femilir uore e abasta goijjé dé katel ókkole. Onorá itará suzuk yián no diba. Onorá bicí bicí hádde, onorá sók bandi hádde. Ó mozunor Rohingya, ó mor mozunor Rohingya ókkol, onorá yián honó hálotor mazé taráre suzuk yián no diba. Tará thiañ tulí sógoi bidecór mazé keén keén gorér, bidecór mazé ki abasta gorér tará. Bidecór mazé thiañ foisa kuthá thadile óiccán, hé, sañda tulódde, aijja hodún mozlumottú tuáñra thikot dite sañda tulódde, tuáñrar honódin Allah maf no goríbo. Tuáñra yián no thaijjó, tuáñra gorór, tuáñrar dóriya nái, hoiya nái, tuáñra eén thaijjó, tuáñra laga di sai táikki dé. Hás gorí zedún añára Rohingya lidar ókkol asé, onorá yián taráre eéngorí laga di sai táikkon dé, tará koum dóngco gorí félaibo, koumoré tosnobos gorí félaibo. Onorá nozor di dháli rakó. Onorá zedún lidar ókkol asé, hás gorí Rohingyalla sóiyi dile, ahál dile hás goródde, hás gorí añár torfóttu ekkán request, onorá itaráre dabai di félo, onorá itaráre rukí félo. Itará boro zalom ókkol. Bormaye zeén goijjé, zeén niki Feruane goijjé, aijja tará gorér. Kiyá tará to i nosol ennan loi yián ki goijjé dé? Curuwat goijjé dé. Aijja Yuba hone gorér? Aijja tabletor ham hone gorér? Só, mastor Munna gorér, mastor Munna gorér, mastor Munna to Allah dile, iín loi, e foisa loi, aijja bát hán gorér, mastor Munna no gorér, mastor Munna to dure. Só aijja tuáñra coriyot dhalli, aijja tuáñra maincóre zulum gorar, tablet beca tuáñra curu gorór, ki gorór? Iín ki gorór? Ó añár Rohingya, Rohingya basi ókkol, Rohingya, añár Rohingya zat ókkol, onorá, ó bazi ókkol, ó ma ókkol, onorá itaráre honódin suzuk yián no diba. Aijja curu. Eén uddan asé dé Allar kosom, onoráre honódin 10,000 thikkar, 50,000 thikkar, 1 lak thikkar malik óito no dibo. Honódin onoráre uggúa mastor, uggúa alom bointo no dibo. Céc, duniyattu céc, céc fura félaibo. Onorá yián só noóile. Onorá yián só. Aijja, bála mastor asé né? Bála alom asé né? Aijja, taráre, nauzubillah, holla sór zukaiyóre táa forer. Yián honódin Allaye onoráre maf no goríbo. Sór zukon Allar hañsé. Sina thángori tíya zagói, katelinore muntu tíya zagói. Aijja katelin dá zaiboi. Onorá yián bicí báfi só, hás gorí ze dece hestan diyé, ze decor aijja asróy diyé, ma bafor dhikka gorí aijja e decor kanunor hélaf gorér, aijja focásonor muntu muntu tará ze kanunor uldha hélaf gorér, yián onorá bicí taakid tozontot lami zagói, onorá honódin yián suzuk no diba. Zeén niki onorá ma bafor dhikka gorí raikkó, hás gorí Bangla sorkaror zin boro boro ofisar ókkol asé, ze kemfor daitto ola ókkol asé, onorá yián bicí taakid gorí só. Onorá yián itaráre suzuk, onorá dekór, onorá zodi aijja yián sai, dekíyore zodi, onorá zodi yián sai táikko dé óile, Allaye onoráre maf no goríbo. Onorá ze mujrimoré zaga diya ze, yián hás onorá yián gorí zaibo buli acá gorí, hás gorí fura Rohingyar kessú kessú murubbi ókkolor torfóttu aros, hás gorí mastor Munnar aros onorá gorí di. Ki aijja ze decór, Saudiya decór kanun, kanun ulla hélaf gorér, kanun ulla hélaf gorát táibo ítara. Ítara en foijjonto asé de ki, yián añár fuinni de añí accílam de hísab gorí hoi fari de, e decór focásonoré, e decór hókumotor boro asár dibo ítara, yián añí zani. Ítara acá ennán loi, onorár loi e goddari yián cúru gorí de. Onoráre asár dibo. E decór zin boro boro focáson asé, onoráre asár dibo. Onorá húciyar zongói, onorá ítarare nozor di rakón. Onorá ítarare nozor di rakíba. Onorá honó din ítara zin córiyot katel ókkol, córiyotor nam di ze koum dóngco goittó sar. Onorá yián ítarar hañsé honó din norom no óiba. Onorá ítarare hás gorí lami zogói ze onorá. Onorá din boro afsúsot tóri zaiba goi. Onorá din boro afsúsot tóri zaiba goi. Hás gorí onorár ekkán request. Toi ór 40 lak Rohingya zati ókkol, ó mojnun Rohingya zat ókkol, onorá yó ceton ói zogói, onorá yián ze tal cúru goijjé tarare rukíbolla kucíc goró. Onorá zodi sailé sekende sekende taráttu zulum hári inottú, hóraf manúic inottú dái zagói foribó. Ar hotá buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.